HP-nya dia mang 008. Kalau nggak B29 sabun colet. Iya mang, jaga anak saya mang. Udah yuk kita ke dapur masak. Iya janda saya. Perkosa bunting lu. Karena gua kagak nih, janda gua mah. Nah kan janda lah punya laki mariban. Saya mau nonton pengen nete. Janda mah sendiri yang ngucuk kayak kelenong. Mana punya laki saya cerai. Punya laki yang pertama nggak boleh nonton, nete dulu, nete dulu. Begitu nonton lenong bulan depan. Orang ini datang bulan pengen apa gimana? Mau gue turutin gue takut dosa, diturutin ribet. Apa lu nanyain gue lu? Emang lu demen gue sorry. Gue mah jada mahal, jada pilang gue mah. Udah. Apa lagi dong lu ngeliatin gue? Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Lu lah perempuan begini cakepnya. Perempuan? Perempuan gua dok. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Lu gua pun pisang. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Janda do gua. Ini laki apa perempuan? Perempuan. No, banyak perempuan no, masih nonton banyak no. Iya. Perempuan mah dadanya nonjol dua. Ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh deh manjol pengen ete gue turun ke bawah. Wah sini. Oh, ada di bawah. Di bawah. Oh, ada tiga. Pengen lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya tadi gue pokoknya potong. Mari saya motong. Aduh mati ini motong mah. Ini sebenarnya siapa? Mas Aman dok, janda. Mas Aman? Gue mah janda 2000 ayu, goceng ayu lah. Mas Aman? Iya. Mak? Hah? Iya. Kenapa dok? Mak matanya ada empat. Mana mata? Itu. Ini bukan mata. Habis apa? Lato-lato. Mas Aman dia? Iya dok. Perempuan berarti ya? Iya. Coba madep sono, madep sono. Iya nggak bolong ya? Mau kuntilanak gua. Tuh Pak Jali. Waduh iya. Baik orang ini mah ya. Iya, janda. Biasana dia. Dikasih apa mak? Duit. Berapa duit? 50. Buat beli kain putih tuh. Hei. Gua mandi Buat bikin baju, celana. Oh iya. No, waduh, no. Siapa? Oh no. Ya orang mereka tangga ono. No. Udah nyediain. Apa celana apa dia? Oh no, nyediain. Ini apa? Ya, ini pacar gua. Pacar gua nyium nih belakang. Nyium jerotosan gua repot nahannya. Terima kasih Pak Jai, alhamdulillah. Iya. Gua syukurillah. Kalau ada makanan lagi lah. Iya. Mah jelamitan nih. Nah, jelamitan dong, kalian ngasih gua ambil aja. Ini ketawa aja kenapa ini? Ketawa amat dia. Rupanya apa ya? Rupanya ketawain emak. Iya kali dulu. Iya, mulut emak kuncup. Emang gak bawa ayam. Mulut kuncup. Laki amat mah mulutnya. Punya anak dong gua bagi dua. Punya anak? Iya, laki yang pertama. Punya anak mak? Punya. Beranaknya dari mana? Dari sini, biar bokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor Vespa. Anak gua 4 dok. Berapa anaknya? 4. Anak 4? Iya. Bapaknya berapa? 6. Ih, jablay kali ini. Lu nanya apa ya? Dok, yang pertama anak gua cakep. Yang pertama? Iya. Gua penyanyi organ. Waduh. Gua cakep. Iya. Namanya si Desi. Laki perempuan? Perempuan, gua penyanyi biduan. Oh ini Desi. Itu orang bihun dijungjung. Menjijet melulu. Itu anak Maya? Bukan. Oh, bukan. Cuma. Oh, penyanyi organ ya. Si Desi. Namanya si Desi. 3 kali nyanyi lagunya Kiong Racun melulu. Ya saweran berarti. Anak tolol. Nah, ini seminggu udah bawa duit 3.000. Kemarin medonya punya organ nyamperin ke rumah gua domelin. Lah emang kenapa? Kenapa mik orang dimakanin tiap nyanyi? Sial. Penyanyi kan sih. Penyanyi dia sih. Iya, bukan kuda lumping. Bukan. Oh, mik dimakanin. Kemarin nyanyi di lapangan. Iya. Pas dia nyanyi orang pada lari semua. Oh, pengen lihat dia nyanyi. Gas meledak, tolol. Suwe amat anak gua nyanyi gas meledak. Atau pas dia ke panggung sepi sendiri. Iya. Itu yang pertama tuh. Iya. Yang kedua, Dok. Yang kedua siapa? Si Rintik. Oh, si Rontok. Nih rambutan Aceh. Siapa? Si Rintik, Dok. Oh, Rintik. Laki perempuan? Perempuan, janda tuh anak. Kenapa? Pengen nonton TV kan, Dok. Jadi dia suruh beli setobok. Beli apa? Yang kecil, TV menyala, apa namanya? Apa namanya? Setombok. Ih, namanya bukan itu. Iya, Dok. Tombong. Ini merah. Kalau mesti kata tombong-tombong. Tidak ada merem jada. Tombong-tombong. Itu anak tolol loh. Si Rintik. Iya. Iya. Dia aja kondangan nggak makan kue lo udah mah. Habis makannya apa? Mungkutin botol aqua. Dia mah nih kebanyakan temannya masih Zain. Iya. Lu udah ngeliat anak kodok? Siapa? Si Rintik. Itu baru 2. Iya. Anaknya 4. Ketiga siapa? Yang ketiga si Lilis. Oh, si Leles. Nih, si Lilis. Lilis. Iya. Perempuan. Perempuan. Oh, yang kurus ya? Kodek, tolol. Oh. Gua kayak bubuk. Yang bontot. Yang bontot siapa? Namanya si Mai Mai. Oh. Apa? Siapa? Mai Mai. Kayak gabus nenggak aja mah. Ya. Udah pulang belum anaknya? Siapa namanya? Si Rintik. Emang mau ngapain? Biasanya mah pulang. Biasanya belum pulang dia. Ini mau diapain? Mau manggil dia. Manggil dia? Iya. Emang kalau udah di rumah mau diapain? Dia mau manggil gua. Oh, manggil si Rintik. Iya. Oh, belum. Aduh, jauh amat. Oh, babi kelor keluar. Ih, pantatnya gedebak, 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 gedebak. Balik gua. Nenek-nenek diterajang babi. Mak. Assalamualaikum. Emak. Siapa ya? Saya. Saya siapa? Masa anak sendiri nggak kenal? Mama udah tua, matanya rabun. Anak emak. Anak mas siapa? Cerintik. Rintik. Dari mana? Habis dari pasar, Mak. Dari pasar ngapain? Belanja. Belanja? Iya. Emak juga dari pasar. Dari pasar? Iya, habis belanja buat Rintik juga. Terus? Makan. Emak beli sayur, beli bayam, terus? Beli kangkung, beli cesir. Tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apaan? Kol. Biasa aja ngomong kolnya jangan kayak bool ayam, Mak. Itu mulut emak. Mama begitu kalau keseleo. Saya mah nyari emak di Indomaret nggak ada. Nyari emak di mana? Di Indomaret. Indomaret. Itu yang rame. Nyari mama jangan di Indomaret. Habis di mana? Di pangkalan beca. Hei. Lu jangan ngomong beca, malu gue deh. Emang emak suka ngebeca? Enggak. Mama nggak ngebeca. Paling juga cenderung di beca bikin penumpang. Nih ngomong-ngomong berat turunin, Mak. Mari. Saya ngomong emak. Emak jorok ya? Emang kalau udah tua jorok? Biasanya kan dia bororok. Masa kendul kuda ini? Jangan mulai apa malu, mak ada kuda-kuda. Malu ada bos ali kuda ngotot. Nggak boleh begitu. Ini di rumah siapa tuh kontol kuda? Nggak boleh. Ono rumah Bapak RW Haji Jenny. Bapak RW apa? Pak Haji. Iya, nggak boleh dong. Ada Bapak Haji Ali di depan rumah. Ada Pak Haji Ali. Iya. Emang kuda ada apa? Ada kontolnya. Mendingan orang tolong kontol kuda. Emak ngajakin bercanda anak aja. Anak kaget, kadang emang saya sengaja demi Allah kuda. Mak nggak denger? Siapa? Si Desi ngebel kali. Desi? Iya. Desi ngebel. Suara ketililit, telilit. Kita tungguin, Mak. Tuh, iya tuh, apanya tuh? Tuh. Tuh, iya kita angkat. Kita tungguinnya, Mak. Ya, kita tungguin. Thank you. Buat Pak Ati, Pak. Pak Ati, Pak. Buat Pak Ati. Terima kasih. Orang bulak engkong jelek. Nggak gua tanya, enak amit-amit sama bayi. Sial keluar gua ada ular. Ratu ular rupanya di panggung. Ular kadut kali. Ular si Desi hidup bisa lepas. Emang si Desi ularnya belibet. Kaget ada ular. Ini namanya karma. Serem. Iya. Bukan nanya. Boleh jadi serem gua mah. Gadis ini gadis Jepang. Mas saya kayak gadis Jepang emang ya. Bodoh amat lah. Aku tanya. Temennya Korea. Iya. Gua kali ngeliat lu. Ya, apalagi gua ngeliat lu. Apa? Ya. Bukan nanya kan lu. Ya, apalagi gua bukan nanya kan lu. Najis lu, rem jadah lu, mati kagak mau lu, babi lu, anjing lu. Orang banyak dosa begini. Kata gua tadi ini lillahi subuh lu mati bukan. Mama mati aja, Ma. Sama demen kalau mama mati. Kemaluan. Malu apa? Ya. Malu apa? Kemarin itu mungutin. Mungutin apa? Padi orang dibabadin, dibawa pulang. Labu-labu melulu. Labu murah. Labu goceng kecil jasa. Tuh, Desi, tuh. Tuh, Desi, tuh. Tuh. Bang Haji. Sama bocah. Palanya. Udah, jangan itu lagi dong, Mama. Anak kesial. Dikasih duit bukan alhamdulillah apa, marah-marah ke orang tua. Gue mau disialin apa kalau dapat duit mau gua kantongin gua. Mana kali kantong? Nenek-nenek sial nih, remjana gua lagi duduk, rokok gua tinggal 2 batang habis. Gua tanya rokok gua kemana ini tahu? Gua yang ngisep dong. Udah manjak nyolong lagi ini. Atau super, ketemu super siapa, gua isep aja dia. Dulu tuh yang nggak mau bilang ke gua. Banyak gua udah mau modal, beli rokok apa, jangan rokok temen dicolong. Itu kan emak kita, Teteh. Bukan. Siapa? Yeah. Nih, gua mah ya ngajarin melurintik. Ya. Lu kalau punya laki, lu sumpahin biar mati, tolong lu. Kalau laki saya mati, saya mesti apa? Ntar lu kawin sama gua. Eh, bini lu kemana ini jalannya? Siapa bini gua jalannya begini? Tuh, panggil tuh. Tuh. Terima kasih. Cepat ke Kayak burung dara begini. Itu rambut model baru namanya, Mak. Gua kerjain terus orang Tenggulu nih biarin. Kampung dia ini. Besok kok gua liwat rame. Ini ada kampung teteh ngapain ya? Belum Pak RW Jenny tidur kali. Pak RW bangun nih, ada gadis Korea. Lu udah bulak engkong lu. Nasin, bapak lu jadi kamu Nasin. Ye, gua jemput anak. Rumahnya. Nasin, bapak lu jadi kamu Nasin. Ya bapak udah jadi begini rencana. Iya anak tolong. Lu pulang jangan gegesekan begitu aja udah. Ini bini lu belum siapa? Kan bukan itu bini lu, terus pulang ke sana, terus ke sana. Udah jangan kegesekan, gua tabok kegesekan lu. Gua mah gampang kalau kasih pulang, gua tidur sama kambing. Mas, saya mah demen kalau lubang kambing mah gede mah. Mas, sekarang saya berhenti lah jadi dongdot mah. Emang kenapa dong? Kagak laku mah. Emang bagaimana? Kemarin saya jalan ke Dadap. Iya. Oh, dongdot kering liwat. Emang saya kering mah. Aduh, buku lu. Sebenarnya gua udah ngeliat ke anak. Udah begitu mah saya di terowongan dapat mah. Iya. Ini orangnya hitam. Iya. Giginya doang putih. Saya, bagaimana Neng? Biasa pasaran 20. 20 jadi nggak 20? Bagaimana kalau 7.000? 6.000 lah. Kan lu bikin turun aja 6.000. Jadi mah 6.000. Iya, terus begitu buka celana mah, iya. Saya lari ayam mah. Ini seperti kuda ngelingker ayam. Orang Ambon banyak rambutnya mah ya. Bapak sih mah. Nasin, bapak lu. Aduh, jadi kamu habis sial nih. Dia mah kalau diaduin beranak nggak mah? Aduh. Salah. Sih, hah? Nyanyi dong. Ih, saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Iya sih. Coba teman dengerin nyanyi. Nyanyi ya, jadi. Nyanyi. Maluan. Malu apa? Itu kondangan. Ngomong kondangan gua tabok tadi. Mau penci masa pada apa? Naik ojek belagu orang ini. Dia turunin pengejeng mau ngingkrik dari dalam, nurunin. Di pesamen ini pentinya enteng. Barang dituang precet ada semeter setengah. Lari ke jurtul, dek tulisnya 10. Ntar lo matinya lo dirumungin cacing lo, nggak bohong lo. Nggak mau lodoh nih orangnya. Sial lo. Bapak lu siapa lo? Kita nanya, bapak saya siapa? Lah anaknya dari mana? Keba bingung gitu. Gua mati gua anak. Gua bagaimana sopannya Desi? Lu sakit gua bawa jeruk, bawa apel bagaimana? Terus ngomong terus. Pembohongan. Ma, Desi ini jeruk gua bawa sekilo. Gua mau belum nggak makan, yang sakit dia lagi. Dok, jeruk sekilo habis sama dia, yang sakit mau kagak nggak makan. Ini mah agak rugi dikit-dikit acan. Desi ada duit goceng mah gua ini nggak punya duit naik mobil. Dia ngeliat yang sakit kagak bawa duit. Kan dia dari Tanjung Pasir jadinya aus, jadi habisnya sama dia juga. Agak mau borok di mulutnya. Mas sama temen kalau mam borok. Nyanyi dah. Rambut nyolokin bulu mata. Ini mau di mana kali? Enggak gitu. Rambut bininya kali gunting bikin begitu. Nario, ini bapak lu jelek lu Nario. Ke situ sih lu. Oh, no, nonton, ayo mantu lu. Nanti. Kali kalau mau mampus pis. Ma. Bodoh amat. Lagi udah dapat nyanyi, gua pengen kencing tolong. Basah tanah gua nih. Kata tetangga saya begini, Mak. Iya. Besok mau lenong pulang pagi. Kata dia. Terus? Ya. Akhirnya dia menonton lenong. Tetangga mah hajatan nggak kondang-kondangan aja ngurusin lenong. Tolol. Nanya nong. Nyanyi. Sen. Nyanyi. Udah, taruh di kaset deh. Nario nonton nih, Nario ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rapi orangnya mah. Ngaji gua nyanyi kudu bismillah. Oh iya dah. Bagaimana gua loh? Nario. Siapa itu yang lagi nongkrong di pinggir empang? Barang kulihat di bawah nongtot panjang. Ramjanah kita kemari siapa nongkrong di walungan. Dia PKR nggak palanya mah ini. Kata saya melindung. Ini lu baju dari mana lu? Baju. Saya mau kalau ada yang mati 7 hari saya tangguhin emang. Kalau belum dibagi baju belum pulang. Saya mah kalau yang nenek-nenek mati mah enggak saya tangguhin. Bajunya bau kalong. Ini baju udah seminggu dong, kagak dicuci-cuci. Mau baju cuci apa nggak sempet ya kata dia. Gua ntar gua bawa ke laundry. Bagaimana sempet gua siang dagang air, bacotnya. Asar ngebeca. Nggak otak nih. Kan bakal panin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lagi aja. Waktu semalam aku bermimpi. Iya. Menemu ular mak besar sekali. Ini sabar ya di taman mak layu terkembang. Ular menggigit. Aduh, ma, aduh. Ya, merenjana untuk kebenaran dulu cuma protes sial. Gue tahan ya. Waktu semalam aku bermimpi. Waduh, masang pakok. Mimpi megang tai. Di pakong nggak ada gambar begituan. Warnanya kawa-kawa ngedumel aja bacotnya. Kamu main-main pakong nih nenek-nenek nih. Karuan yayasan mah. Jadi tagih ngilang. Belum cair. Beca pelodo si pelek yang ngomongin yayasan. Mak beca beliin pelek kenapa belum cair? Sial tuh sini mah belum bayar-bayar, gua ngegalangin melulu. Ini mah mana lu? Wah ini mah tetangga gua jalan. Ih, jangan masuk di dubuk ngomel gua. Ih, sini mah udah berkurang. Waktu ya nanti gua liatin ya lah gua. Bales tolol. Waktu aku bermimpi. Aduh gunang bener apa? Ini gua nih. Oh, diparahkan. Ditelan lu. Naga, agak lemas. Giliran gua pada ngelentuk melulu. Gua bikin pakai jam 4 gua. Wah, waktu semalam aku bermimpi. Ini kayak ngaji dia. Ular yang besar. Aduh. Beneran gua mau gua kentutin lu. Giliran gua ditinggal. Gua mau tahu penyakit mah tolong. Sial. Itu lagu apaan kata tadi? Lagu semalam itu. Iya. Nah, kita lagu sekian. Atau main ngeloyok deketan emak. Kenapa gua punya anak? No, mikir gua di sana no. Suruhnya buang anak nih. Bibir udah kayak kerang, bunga kayak apa? Aja beleh aja. Saking mau kualo nih. Kalau mau bener lo kagak bugin lo. Unduknya gede. Waalaikumsalam. Lagi mudanya dagang tape, unduknya gede. Oh iya. Mau apa? Waalaikumsalam. Ih, mulutnya bau. Minta lagu. Bakal PRW lagu kali jodoh semeter berapa duit? Lagu kali jodoh meter berapa? Enggak pakai meteran. Bisa nyanyinya enggak? Bisa. Siapa yang nyanyi? Yang bisa nyanyi suruh minta kemari. Udah hilang. Emang gua kalah sama lu. Ada apa ini? Ngapain, Dek? Lagi manjat. Oh, manjat, Dek. Emang kenapa? Manjat. Di bocah curut. Emang gua setan cecurut gua. Mak, mulut bau jangan dibawa nih, Pak Mak. Banyak dia ngomong enak gua. Wah. Ketemu nih. Ayo, tukang tape sama tukang beca itu. Wih. Kemana Bang Daya? Oh, lagi ngakurin. Belum nyanyi udah ribut melulu tiap hari. Bosen gak lihat emak sama si Desi. Mak! Mak! Wah, kayak orang dadap aja nih. Mana mic, Mak? Waduh, mata saya gelap amat, Mak. Duh, gue kayak orang India aja ya. Aduh. Tuh, dulu. Ngapain? Dipakai. Udah bagusan begitu. Oh, kayak bala artis ya? Iya, bagusan begitu. Ya, kayak bala artis. Kayak pantat monyet. Salah itu. Minta lagu. Lagu kali jauh dok. Minta. Ambil. Ambil mah kalau minta mah. Gimana naruhnya? Jangan celamitan. Ya naruhnya di mana? Gampang orang mau dijual. Lagu. Oh. Lagu kali jodoh. Lagu apa? Lagu gambang apa dangdut? Gambang. Gambang. Ma bisa nyanyinya? Nyanyinya gimana? Hah? Nyanyinya gimana? Nyanyi gambang. Iya coba kali jodoh. Gambangnya bisa nggak? Iya nyanyinya bisa nggak? Ini. Ai. Oh, what? Laju nona perahu laju. Oh gitu. Habis nyanyi? Gambang. Oh, gambang. Iya. Gambangnya ajarin. Ya iyalah. Ya. Ayo mah ajarin mah. Nih gambangnya. Dang dong deng dang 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 percet tuh. Kalau habis nyanyi gambangnya? Iya. Dipukul begitu? Iya. Iya. Yuk. Hah? Mana? Kemana, Mak? Mak. Ai, bapak rapat nona, saya rapetin. Dang ding dang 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 dang. Nyanyi. Ini yang ikutin mulut gua gambang. Kata emang ngajarinnya begitu. Ini mah mulut gua tuh gambang. Gambang. Oh, gambang. Gambang suling. Coba nih. Coba tukang gambangnya bisa dia mah. Coba bisa nggak? Ai, laju-laju nana, perahu laju. Itu begitu. Oh. Suling. Suling. Oh. Gambang, suling, keromong satu-satu ya. Iya, itu. Iya, sip. Nah. Ini kudunya. Lagu apa ribet amat? Biarin lah, kita liatin ya. Diam aja lo mah. Rabaran gue mau cariin kagak ada loh. Udah apain? Udah apain? Potong. Ai, papan rapot nona, saya rapotin. Oh Tuhan, aku ingin bertemumu, menanyakan dosa emak saya. Hei! Yang ini bureng dambung. Oh, bareng. Bareng. Ya, bisa bareng. Ai, bapak rapat nona, saya rapotin. Woi, nyanyi. Katanya bareng. Nah itu bareng. Ih, nongkrong di situ lagi. Oh, maksudnya supaya enak. Iya. Ayo dah. Yuk. Ayo, ayo. Oh, wah. 75, 75. Oh, what? 80, 80. Hei, ting. Hei, ya bisa pulang loh. Udah buat tabok sih di sini. Dari pagi ya. Oh, what? Gua nyanyi ke kerawakan dulu. Masih asih opak lu udah habis belum? Ai, keramat apa Pak Hajat? Ke kali angkil. Nyanyi sih mau beca mah ya. Oh tuh nggak beca mah pantat pada ledes mah. Biar enak nyanyi bener sih. Mak kalau nggak beca betis pegel nggak mak? Pegel lah. Nanya ke cuci situ. Tempat ngempanin dulu deh sih. Lu ngempanin gua, lu nggak bangkit lu. Gua emperan apa mau ngempanin mah lu? Malah lu nyeloncong makan di warteg minta bayarin gua. Kata gua mau punya duit kagak sial. Ai, keramat apa orang Tanggulu? Tahu di kalian ke. Jimat apa bahaya pakai siang malam saya tangisi. Saya yang pegang. Mang Dodo modalnya habis. Segitu doang. Udah habis modal. Warung bingung semua modalnya habis. Kalau warung bingung mah ya kalau nggak habis modalnya nggak bingung-bingung. Iya, bisa nih lu dong. Nong. Nah, ini sudah semua. Nih sekarang Lilis, Desi, Mai-Mai, kita jalan-jalan ke pasar yuk. Oh, ke pasar, Bang. Iya. Ayo. Enak habis tidur jalan-jalan. Ayo, ayo. Ayo, Desi. Baiklah para hadirin sekalian, karena waktu yang sudah tidak mengizinkan, sampai di sini cerita Lenong tamat. Tuan rumah selamat, Profesional Bang selamat, penonton selamat. Kami pergi dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.